Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve, elbette, biz daim olğanı kibi, ekranlar qarşısında toplanğan seyircilerimizni can-yürekten selâmlaymız. Ve, adet üzre, Yırla sazım programmasınıñ iştirakçileri bu endi ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ reberi Cemil ağa Karikov ve bugün bizlernen beraberlikte bizim solistlerimiz, olar bugün bizlerni acayip yırlarnen quvandıracaqlar. Qırımda nam qazanğan artist Afize hanım Kasara ve endi halqımıznıñ sevimli yırcısı Asan Bilâlov. Epiñizge hoş keldiñiz. Mına böyle acayip taqım ile bugün biz yayınımıznı başlaymız. İşte, qıymetli dostlar, oñaytlıca yerleşiñiz. Kerçekten de meraqlı yırlar, avalar bugün bizlerni bekley. Men, ğaliba, doğru ayttım, Cemil ağa. Bugünki programma aqqında söz yürsetsek, ne, neni aytmağa mümkün? Asan bey, belki siz aytarsız. Birinci yır, işte, men bilgenime köre, Asannıñ icrasında yañğıraycaq. Ve ne içün bu yır, Asan bey? Ne içün men aytmacam, bilmeyim. Cemil ağa teklif etken bu yırnı yırlamağa, men tırıştım, yırladım, işte. Bu eski halq yırlarından, e, Cemil ağa? Ebet, bu yır aqqında ne mümkün aytma. Eñ evelâ, elbette, bu yır meşur Ermeni bestekâr Aleksandr Afanasyeviç Spendiarov bu yırnen qullandı ve onıñ pek meşur eser Krımskiye eskizı, anda bu yır yañğıradı büyük simfonik orkestr içün. Ondan da ğayrı bu mevzu, yani bu yırnıñ ezgisi Milletimiz pek yahşı bile ve çoq bestekârlar onıñ aranjirovka aytayım, öyle de mümkün aytma, yaptılar ve icra ettiler. Lâkin soñki zamanlarda neçündir bu yır yañğıramadı ve biz de fırsattan faydalanıp, ayrı bir variantnı bugün azırladıq ve onı avale etmek ister edik bizim teleseyircilerimizge. Eger men doğru añlağan olsam, demek Spindiyarov bu yır, halq yırınen qullanıp, öz klassik eserini yarattı. Aslında Spindiyarov yazdı eki dane seriya, öyle adı bar bu simfonik eserlerniñ, Dve serii krımskih eskizov. Ve anda bir qaç dane qırımtatar milliy avalarını aldı ve büyük simfonik orkestr içün işledi. Misal olaraq, anda Pesnâ o mışke есть. Soñ anda Peşraf bar. Soñra anda endi meşur Qaytarma, Qarasuvbazar qaytarması, bizim çalğıcılarımız pek yahşı bile. İşte o, bu eserni populâr etti, tek Qırımda degil de, aslında dünyada populâr etti. Çünki bu eñ meşur eser. Bu bestekârnıñ eñ meşur eser. Bu Qarasuvbazar qaytarması aqqında. O, o kirdi Qırım eskizlerine. Ve bunınen beraber işte neni qayd etmege isteyim, bugün bizde yañı bir çalğı alet da peyda olacaq. Ebet, Rizvan bey. Endi men özüm utanam aytmağa. Biz sizni hayırlaymız. Aqiqaten de doğru. Bugün, sayğılı teleseyirciler, Bizde yañı eski bir çalğı alet Alet yañı, men eski. Yañğıracaq. Bu aletniñ adı santır. Aslında bu alet bizge İrandan keldi. Biz diqqatlı, tafsilâtlı baqsaq Yaya Şerfedinovnıñ kitabın, anda körecemiz, fotoresimde bar, bu çalğı alette çala kene de bizim meşur bestekârnıñ Asan Refatnıñ babası Mamut ağa Refatov, onıñ da lağabı bar edi, Takatuka, belki santırda çalğanı içün, ebet, öyle lağap, işte, Bağçasarayda öyle lağap oña qoydılar. Demek, meni ne beklegeni endi belli. Ve biz, ve biz er zaman aytamız, ister edik, bu milliy çalğı aletlerge yañı hayat verme, işte, bugün Daa bir çalğı aletni köstermek niyetlendik ve şimdi inşallah onıñ sesi yañğıracaq. Ve men seyircilerimizge aytmağa isteyim, işte Cemil ağa endi yazda ğaliba oldı bu, Türkiyeni ziyaret etken edi ve o zaman bu acayip aletni ketirdi ve endi Cemil ağanen beraber başlasañ çalışmağa, marazlantıra o insanlarnı, men bu sözni aytmağa isteyim. İşte biz de çette qalmadıq ve. Cemil ağanıñ işte muracaatı ile, bilmeyim, kimerde muracaat oldı, kimerde qatiy sözlerinen tırıştıq ve bugün, qısmet olsa, mına biz santurnıñ sesini eşitecekmiz. Qısmet olsa, endi tırışarıq, er bir yanda qorqam aytmağa, lâkin kimerde, kimerde eşitmege. Ridvan bey, santurda çalğan adamğa aytalar santuri. Demek, inşalla, ileride belki aytarlar bir televizioncı Ridvan, lâkin o da santuri Ridvan. Santuri. Amma menim içün santuri qıyınca. Ne içündir? İşte, qıymetli dostlar, keliñiz, beraberlikte diñleyik. Endi añlağanıñız kibi, Asan Bilâlovnıñ icrasında yañğıracaq bu acayip yır, Men bostancı degilim. Men bostancı degilim, soğan saçmam asabay. Men bostancı degilim, soğan saçmam asabay. Olur olmaz qızlarğa qulaq asmam asabay. Olur olmaz qızlarğa qulaq asmam asabay. Yolğa tüşip köyüme men yeterim asabay. Yolğa tüşip köyüme men yeterim asabay. Anda barıp muradıma men yeterim asabay. Anda barıp muradıma men yeterim asabay. Men bostancı degilim, soğan saçmam asabay. Men bostancı degilim, soğan saçmam asabay. On sekizge kelmegence alıp da qaçmam asabay. On sekizge kelmegence alıp da qaçmam asabay. İşte, diñledik, qıymetli dostlar, Men bostancı degilim yırı. Kerçekten de bostancı degilim, Cemil ağa ayttı, Santuri, e, adı. Hayırlı olsun, İlvan bey. Santuri alıp barıcı. Men bellesem ve men, maña da bizim çalğıcılarımız qol tutalar. İnşallah, bu çalğı aletiniñ sesi daima bizim çalğı taqımda yañğıracaq. Men de ümüt etem, qısmet olsa. Ve, qıymetli dostlar, işte, mına, bugün biz eşittik bu santırnıñ sesini, asırlardan kelgen bir ses ve ümüt etemiz, kene de endi sıq-sıq, yavaş-yavaş tek santırnıñ degil, diger bizim milliy çalğı aletlerimizniñ sesleri Yañğırap başlar, unutılğan çalğı aletlerimizniñ sesleri Qırımda ğayrıdan yañğıramağa başlar. Mına, misal içün, Afize hanımnıñ sesi endi çoq yıllar devamında yañğıray ve halqımız arasında eñ sevimli seslerinden biri. Afize hanım, bugün siz, siziñ icrañızda, qısmet olsa, Avcımısıñ, ey qız degen yır yañğıraycaq. Bu da, elbette, halq yırı. Ebet. Ve siz Cemil ağanen beraber seçtiñiz bu yırnı. Bu yırnı çoqtan yırlayıq biz, amma böyle yazılğan şekilde yoq edi. Onıñ içün biz böyle düşündik, bu türküyü de yazıp köstermek kerek, halqımız, milletimiz bilsin, diñlesin, böyle çoq eski, güzel, dülber halq yırlarını diñlesinler de bilsinler. Cemil ağa, plastinkalarda ğaliba bar edi, e, bu yazılğan şekili? Bar, onı büyük ustalıqnen, elbet, Sabriye apte Erecepova icra etti ve bir nümüne kibi oldı milletimizde onıñ icrası. Lâkin yaşayış devam ete, elbet, Afize hanım da şimdi tırıştı bu yırnı icra etmeye. Öz repertuarına çoqtan endi aldı, lâkin bugün birinci kere onı yazacağımız televizion vastası. Afize hanım, böyle bir türküniñ manasını eger açıqlasaq, seyircilerimizge, nenen bağlı, ne aqqında bu yır? Ebet, birinci birinci sözlerinde Avcımısıñ, ey qız, ne gezersiñ piyade, ne demek gezersiñ, kimse seni seve bilmez menden ziyade, öyle degen sözleri var, ebet, sevgi aqqında, ebet, çoq güzel böyle. Sevgi mevzusı. Amma men aytmaq isteyim, ebet, bu türkü men Sabriye Erecepovanıñ zapislerinden ögrendim. Ebet, bu da apaylar, qadın, qız içün degen türküsi degil, bu da Aqaylar içün. Aqaylar yırlanğan türkü. Amma yazıq ki, bizim türkülerimizniñ arasında qadınlar içün çoq az türküler. Onıñ içün Sabriye apte de yırlay edi bile. Bundan nasıl netice çıqarmağa mümkün? Yırlarnı uydurğan ziyadece, demek, erkekler edi. Ebet, ebet. Lâkin ne aytmaq mümkün, menimce, öyle vaqıt, öyle zaman keldi, şimdi o qadar büyük farq yoq, menimce. Tek farqlılıq nede? Nas derecede, nas seviyede icra etile türkü. Ve, qıymetli dostlar, men eminim, eñ yüksek seviyede şimdi icra etilir bu halq yırı. Daa bir kere tekrarlayım, Afize hanımnıñ icrasında yañğıracaq. Keliñiz, beraberlikte diñleyik bu acayip halq yırını. Avcımısıñ, ey qız? Aziz seyirciler, maqamlardan Avcımısıñ, ey qız eseri bizde yañğıradı Afize hanımnıñ icrasında ve kerçekten de, işte, yırdan evel aytılğanı kibi, böyle acayip duyğularnı doğura bu yır ve böyle tüşüncege dalıp, işte, diñleysiñ ve atta o yırda aytılğan, işte, sanki o manzarağa tüşesiñ ve aynı öyle duyğular peyda ola. Pek teren manalı yır. Nevbetteki yır endi bizde Asan Bilâlovnıñ icrasında yañğıraycaq. Ve, Asan, işte, nasıl sayladıñız siz bu yırnı? Bilesiñ, men bu yırnı bek çoq kere toylarda aytqan edim. Lâkin Cemil ağamız teklif etkende bu yırnı, o, beyitlerniñ, muzıkanıñ başqa, başqaçasına variantını körsetti. Onıñ içün men bu yırnı tırıştım yırlamağa. Ebet, milletimiz bu yırnı pek yahşı bile ve toylarda, cıyınlarda o sıq-sıq yañğıray. Lâkin biz taptıq eski variantnı, eski ustalardan çaldılar. Birinci qısımnı, anda ölçü farqlı, beşke kete, soñra naqaratta, yani bağlamada üçke kete. Bizim çalğıcılarımız ekseriy alda, elbette, tek üçke çalalar onı. Lâkin bu eski variant, misal olaraq, Yaya Şerfedinov cıyıntıqında bar. Ve ondan da ğayrı biz Yusuf ağanen laf ettik, o da ayttı. Bar edi, ya? Bar edi, elbet. Pek çoq yır, işte, zaman kete, vaqıt kete, biraz, biraz unutula ve deñişe. Lâkin onı da aytmaq kerek, Elbet, yırlarnıñ variantları bar. Misal olaraq, Debrli Asannı alayıq. Qaç tane variant, beşke de kete, üçke de kete, yedige, tap bile sekizge de kete, bir qaç tane variantlar bar. Biz de tırışamız seçip-seçip eski variantlarnı milletimizge köstermeye. Demek, bu biz Ay dağlar yırı aqqında söz yürsettik. Ve doğru añlağanım, belki bu variant da degil, belki evelden o böyle icra etile edi. Onı endi tek Alla bile, elbet. Bugün işte Asan Bilâlovnıñ icrasında, qıymetli dostlar, bu diñleycemiz bu Ay dağlar yırınıñ eski variantını aytayıqmı ya da belki doğru variantını. Keliñiz diñleyik, soñra teessüratlarımıznen paylaşarıq. Buyurıñız. Dağların başındayım, On sekiz yaşındayım. On sekiz yaştan berli. Mına böyle meraqlı şekilde diñledik biz Ay dağlar yırını, qıymetli dostlar. Ve devam etemiz yayınımıznı. Cemil ağa, men bilem, siz azırlanasız Türkiyege barmağa tezden. Anda, işte, maqsat nede, ne olacaq o yerde? Türkiyede öyle bir teşkilât bar, Türk ocaqları, ve bu teşkilâtnıñ bölümleri er türk memlekette bar, Qırımda da bar. Ve olar şimdi yüzyıllığını qayd etecekler ve tantanalı aqşam bir taraftan olacaq, ekinci taraftan simpozium, türk muzıkanen bağlı öyle bir simpozium olacaq Ankara şeerinde. Ve bizlerni bir qaç tane çalğıcılarnı çağırdılar, biz mahsus programmanı Azırlayıq şimdi ve inşallah baracamız. Aha, Cemil ağa, demek, simpozium ayttıñız, anda bir çıqışlar olacaq, e, İnşallah, qırımtatar muzıka aqqında, ebet, bir çıqışta bulunacam, inşallah. Asılında siz bundan evel iştirak etken ediñizmi? Men festivallerde iştirak ettim ve onı qayd etmek kerek, meni neçündir bilmeyim, er vaqıt Türkler çağırdılar. Ve bu sene ilk defa, birinci kere tatar cemiyeti çağırdı Ankarağa. Şimdi de işte Ankaranıñ Büyükşehir belediyesi çağıra bizlerni. Bu qırımtatar cemiyeti? Yoq, yoq. Kene Türkiye? Türk. Türk cemiyeti. Türk cemiyeti. Türk ocaqları. Onı da kerek aytma. İşte anda Özbekistandan, Qırğızstandan, Qazahistandan, Azerbaycandan, Makedoniyadan, inşallah, musafirler, yani müzisyenler, çalğıcılar olacaqlar. Ve er kollektiv, er çalğı taqım öz muzıkanı icra etecek. Bizge öyle qısmet keldi, biz qırımtatar muzıkanı kösterecemiz. Altı adam ketecek, inşallah. Ve solistkamız menim talebem Riana olacaq. Pek meraqlı, işte, ve demek, şübesiz, çeşit halqlarnıñ çıqışlarını seyir etken soñra, belki bizim yayınlarımızda da bir yırlar peyda olması mümkün, doğrumı? Elbet, elbet. Şimdi alayıq, Türkiyede bar Tur Dünya, Tur Dünyasınıñ çalğı toplulığı, öyle aytalar olar. Bu, ve bu kollektiv, bu çalğı taqım, elbet, Öyle, belkim türk dünyada öyle memleket qalmadı, olar körmegen. Barmağan, körmegen, e? Elbet. Ve olar er komandirovkadan eki, üç, beş tane türkü olsunmı, oyun avası olsun alalar ve kizdireler özüniñ repertuarına. Biz de tırışacamız, inşallah, ileride, lâkin bizde Qırımtatar muzıkamıznı da pek çoq nümüneler bar. Ondan da ğayrı, Ridvan bey, sen onı yahşı bilesiñ, bizge bir vazife qoyuldı şimdi Lenur beyden, kanalnıñ saibinen. O ayttı bizge, ebet, endi kerek yavaş-yavaş milliy çalğı aletler çıqarma dünyağa ve televizyon vastasınen köstermege. İnşallah, biz şimdi Ankarada Körerik, nas çalalar, azeri çalğı alet olsun, uzbek çalğı alet olsun, yani bizlerge o bir nümüne kibi olacaq, inşallah. Em de tecribe. Ve, qıymetli dostlar, yayınımıznıñ devamında, elbette, bizde nevbetteki muzıkal bir eser olacaq. Yalınıñ kenarında, işte bundan evel biz, men soradım, bu yalı kenarında bar, bu yalınıñ kenarında bam-başqa. Yoq, bu bam-başqa, doğru aytasıñ, Ridvan bey, bu aslında Yaya ağa Şerfedinovnıñ cıyıntığında bu türkü bar, lâkin farqlı variantı, variantı anda kösterile ve onıñ adı o cıyıntıqta Yaylanıñ çimelinde. Bu türkü aqqında ne mümkün aytma. Biz onı birinci kere bir yedi-sekiz yıl evel icra ettik. Men bir qart adamnıñ sesinden onı yazdım ve bu variantnı şimdi köstermek ister edik. Afize hanım icra etecek. Afize hanım, ne aytmağa mümkün yır aqqında? Ne mümkün aytmaya, bu da böyle bir dülber bir yırlardan böyle, em uzun parçası var, em böyle tezce aytılan parçası var. Yalınıñ kenarında. Atı oynattım atı böyle sözleri bar. Pek güzel. Demek, qıymetli dostlar, keliñiz yal kenarına kitemiz Afize hanımnen beraberlikte. Yırla sazım ATR telekanalınıñ efirinde, qıymetli dostlar, işte yalınıñ kenarında kezilgen soñra ve biz kene de yavaş-yavaş studiyamızğa qaytamız ve yayınımıznıñ soñunda endi bizde bir qaç yayın öyle bir adet oldı, bizde bir instrumental kompozitsiya yañğıray ve bugün Cemil ağa adı pek güzel, böyle Bereketli adı, Bereket oyun avası. Şahsiy men ilk sefer eşitem böyle işte avanı, bilmeyim. Ne aytma mümkün, qayerden bu ava? Bir qaç afta evel maña keldi bizim meşur muzıkaşnas Lenur Asanov ve ayttı, o barğan Şefiqa apte konsulğa. Çoqtan çağırdı Şefiqa apte on. Ve Şefiqa apte işte raflarda. İşte bir iş yapa edi ve taptı bir qaç tane eski plastinkalarnı. Ve bu plastinkalar arasında bir meraqlı bir şey taptı. Baqa köre, plastinkada yazılı merhum bestekârnıñ Asan Refatovnıñ eseri bir tarafta, Vostoçnaya süita. Soñra ekinci tarafa baqtı, anda yazılı Qırımtatar halq oyunı, Bereket oyun avası ve qaytarma. İşte, bu plastinkanı berdi Lenur beyge ve Lenur bir qaç künden soñra maña ketirdi ve biz onı tırıştıq diñlemeye. Onı, ebet, elbette, temizlemek kerek edi. İşte, bu işlerin Lenur epsini yaptı ve, işte, bir qaç kün evel Qırımtatar müzeyde oldı bir qatıra bir tedbir Asan Refatovğa bağışlanğan. Ve anda bu Bereket oyun ve Asan Refatovnıñ Vostoçnaya süita yañğıradı. Soñra men de fırsattan faydalanıp, aldım ve çevirdim bu oyunı notalarğa. Ve men bellesem, yahşı bir iş yapıldı. Bu plastinka 1936 senede çıqtı. Bir taraftan meraqlı bir şey, ne içün bizim qırımtatar çalğıcılar bu eserni çalmadılar? Maña büyükten büyük bir sual. Lâkin plastinkada bar edi o. Onı pek yengil isbatlama. İşte, milletten aldıq, milletke qaytarmaq, qaytarma tırışamız. İşte, biz aytamız, çoq yır, avalar, nağmeler, işte, unutıldı, yoq oldı. Ve añlağanımızda. Bermeydiler, aslında bermeydiler. Men de o vaqıt, o vaqıtlarnı bilem. Olsa bile saqlay ediler, e? Saqlay ediler, ne içündir, lâkin, lâkin şimdi ne oldı, öyle bir neticege keldik. Andan-mından, işte, tırışamız yazmağa. Bermediler ve şimdi de öyle de çalğıcılar bar, bileler, lâkin bermediler. Menimce, şahsen menim fikirim, o pek doğru degil. Çünki er kün biz, biz bir şey coyamız. Daa çoq öyle raflar bar, demek, belki toz tübünde yatalar böyle acayip plastinkalar. Ve, işte, yavaş-yavaş ümüt etemiz, olar yañı ömürni alırlar. Eñ bir, eñ birinciden, elbette, Şefiqa apte çoq sağ olsun, çoq sağ, balaban büyük iş yaptı, iç olmağanda saqladı bu plastinkanı. Ve mına böyle meraqlı ikâye oldı, qıymetli dostlar, meraqlı taqdir bu plastinkanıñ ömüri. Ve endi oña binaen, işte, bizim Yırla sazım programmamızda böyle acayip ava da bugün. Men añlağanıma köre, işte, ilk sefer yazıla, 36 senesinden soñra icra etildi. Ben eşitmedim ve biz repetitsiyada laf etkende çalğıcılarnen, İbraim bar, Yusuf ağa bar, olar da eşitmediler bu avanı. Demek, bu, böyle büyük bir premyera aytmağa mümkün ve endiden soñra kerçekten de unutılğan bir eser yañıdan canlana ve bizim muzıka fondumıznıñ, işte, hazinesine kire ve ATR telekanalı ansambli icrasında bu yañğıracaq. Biz ise bu noqtada sağlıqlaşmağa kerekmiz, qıymetli dostlar. Yayınımıznıñ soñunda, añlağanıñız kibi, Bereket oyun avası yañğıracaq. Men ise fursatnen faydalanıp, Cemil ağamızğa ve siznen beraber kitken ustalarımızğa aq yol tileymiz. Endi noyabrniñ on dörtünde biz sizlerni Türkiyege ozğaracaqmız. Soñ, qısmet olsa, qarşılarıq ve nevbetteki yayınlarımızda işte yañı teessüratlarnı bilerik, belki yañı yır ve nağmeler de yañğırar. Epiñizge büyükten-büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, sizge çoq sağ oluñız, kene de bizlernen olğanıñız içün. Ve kene de tekrarlayım, yayınımıznıñ soñunda premyera, demek bizde Bereket oyun avası bugün yekünley Yırla sazım programmasını.